Sraith Pictiúr a seacht déag. Robáil Bhainc. Maidin ina a bhí ann. Bhí lá saor ag Síle an scoil. Níor thuaisigh sí ró lua an bhaidin sin. Nuair a thuaisigh sí, rinne sí cupa an té sa chiste. Déag sí ar a fón póca agus chonaic sí téacs óna cara áine. Thug áine cuiridí dul ag siopadóireacht sa chathair. Ghlac Síle leis an gcuire. Dúirt Síle áine go mbuaileadh sí lae ag an stáisiún trénach. Nuair a thrís Síle an stáisiún, bhí áine ag oifig na ticéad. Cheannaigh sí dhá thicéad go baile á thoc lia. Dúra leo go mbeadh an tréin ag fágáil ó ardán a dó i gceann fiche nó méad. Dan siad ar an ardán leis na dhaoine eile a bhí ag feitheamh ar an tréin. Chrit an tréin an phríomhchathair ag meán lae. Bhí an aimsir go háling ar fad. Bhí an ghrian ag scuilte na gloch. Bhí na slúid a dhaoine ar freidina na carach. Chuan na cailíní ag siopadóireacht ar freidí chonal. Shiúil siad thar banc na héireann. Go tobann, chonaic siad beirt air ag rith amach as an manc. Bhí siad gléasta in éadaí dubha. Bhí gona agus mála airgid ina lámh ag duine den bheirt. Bainiú get ú fásach as an mbeirt cailín. Rug áine ar a fón póca láithreach. Ghléisí ar na seirbhísí éigean dála ag lorag cabhrach. Tháinig na gardaí ar an láthair ar nós na gaoithe. Chuaigh siad i dóir ar na gadaithe. Tréis tamall, tháinig siad orthu, agus chuir siad stop le na gar. Scaoil na robáilaithe ar a chur leis na gardaí. Buíochas mór le dia níor gortaíoch éine. Ar deire, ghaill na gardaí iad, agus fuair siad an mála airgid. Tugadh na gadaithe chuig stáisiún na gardaí. Ar roidí chonal, tháinig garda chun cainte leis na cailíní. Ghaill sé buíochas mór leo. Chris sé láb leo beirt. Tugadh na robáilaithe os cór na cuairte. Ciontaíodh iad as an robáil bhainc.